Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара иамшуп. Раԥхьаӡа ҳтәыла ахьыԥшымреи асуверенитети азханаҵеит Урыстәылатәи Афедерациа. Уи аҭоурыхтә хҭыс ҟалеит аашықәса раԥхьа август 26 рзы. Ари амш аҽны инаӡеит зқьышықәсақәа раахыс ҳажәлар зызгәышьуаз ргәахәтәы. Асааҭ 15 рзы Урыстәыла усҟантәи ахада Дмитри Медведев ирылеиҳәеит аусԥҟа инапы шаҵаҩыз Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи хазы иҟоу ҳәынҭқаррақәаны рызхаҵаразы. Учитывая свободное волеизъявление осетинского и абхазского народов, руководствуясь положениями Устава ООН, Декларации 1970 года о принципах международного права, касающихся дружественных отношений между государствами, Хельсинкским заключительным актом СБСЕ 75 года, другими основополагающими международными документами, я подписал указы о признании Российской Федерацией независимости Южной Осетии и независимости Абхазии. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны жәлар ирыдиныҳәалеит ҳтәыла ахьыԥшымра азхаҵара амш. Аашықәса раԥхьа Урыстәылатәи Афедерациа анапхгара ҳтәыла аганахьала ииашаз аӡбамҭа аднакылеит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. 2008 шықәса август 26 рзы аҳәынҭқарра адунеи аҿы ашьақәырӷәӷәаразы, ԥхьаҟатәи аҿиаразы, егьырҭ атәылақәа рганахьала азхаҵара аиуразы ашьаҿа ҟаҵан. Урыстәыла ашьҭахь Аԥсны азхарҵеит ООН иалоу егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы ҳәа инаҵшьны иазгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Ари амш аҽны аҭоурыхтә иашара шьақәыргылан, ҳаргьы гәадурала иҳадаҳкылеит ҳаамҭазтәи ихьыԥшым аҳәынҭқарра аргылара иацу ауадаҩрақәа. Урҭ зегьы ҳариааиуеит ҳамчқәа еидаҳҵар ҳәа ҳәоит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ахьыԥшымра азхаҵара амш идиныҳәалеит Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Леонид Тибилов. Ари амш ҟалеит ҳажәлар рзы лахьынҵеиқәырхагаханы. Аибашьра аԥышәарақәа зегьы ҳархысны, ҳара иҳалшеит ҳхьыԥшымра азхаҵара. Ахьыԥшымра амш азхаҵара ианамаданы Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Леонид Тибилов Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит. 2008 шықәса август 26 аҳәынҭқарра аҭоурых аҿы иналукааша хҭысуп. Аашықәса раԥхьа абри амш аҽны Урыстәыла анапхгара аӡбамҭа рыдыркылеит ҳтәылақәа рхьыԥшымра азхаҵаразы. Ари ашьаҿа ҟалеит ҳажәларқәа ршәарҭадара аԥызҵо акы акәны ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада ицхырааҩ Владислав Сурков Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идиныҳәалеит ахьыԥшымра азхаҵара амш. Ииасыз ашықәсқәа ирылагӡаны аҳәынҭқарра аргылараҿы, адемократиатә институтқәа рырӷәӷәараҿы, асоциал-економикатә ҳасабтәқәа мҽхакы ҭбаала рыӡбараҿы ареспублика аихьӡара дуқәа алнаршеит. Урыстәылатәи Афедерациа аԥхьаҟагьы иацхраалоит, иарҿиалоит ҳәынҭқаррақәа рыбжьара ишьақәгылаз аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Егьа аамҭа царгьы, ҳтәыла ахьыԥшымра азхаҵара даҽа мшык иаламҩашьо ҳҭоурых аҿы иаанхоит. Уи ҵакыс иамоу, насгьы ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟатәи аԥеиԥш шыҟалаша атәы иазааҭгылеит ҳкорреспондентцәа Аҟәа ақалақь амҩадуқәа рҟны изыҿцәажәоз ауааԥсыра. Уи жәытәнатә аахыс аԥсуаа ззыԥшыз хҭысуп. Аԥсны ахы иақәиҭуп. Уажәшьҭа ҳара ҳабзиахар, иманшәаланы аус ҳазур, аӡә ииҳәо акгьы иаҳауа абас ҳҟалар, уи насыԥ дууп аԥсуаа рзыҳәангьы, инхо абраҟа зегьы рзыҳәан. Урыстәыла ҳазханаҵны, Урыстәыла ҳҳәаақәа амхьчо ҳаҟазҭгьы ҳабаҟаз? Усҟан зегьы ҳацәа ҟьаланы иҟаларызеишь ҳәа. Иҟаз уи аԥхьа ахьыԥшымра ҳауаанӡа иҟаз аҭагылазаашьақәа ҳрыхәаԥшуазар, ашәарҭадара аганахьалоума, нас, уи ауаҩы ибаратәы иҟан, Қырҭтәыла аганахьала имҩаԥыргоз аусқәа зеиԥшрақәаз, уи убарҭ рганқәа рыла ахьыԥшымра иҳауз даараӡа акраҵанакуеит. Уи нахыс абар аашықәса ҵуеит, аашықәса рыҩныҵҟа иԥсаххьоу урыхәаԥшуазар, аԥсахрақәа имҩаԥысуа даараӡа ирацәоуп, акраҵанакуеит уи аҳәаа ахьчара, ҳҳәынҭқарра ахьчара, ауааԥсыра рыхьчара, уи ҳәарада акраҵанакуеит. Иара егьыс ҳаԥсадгьыл Аԥсны нас економикала аизҳара, шьаҿа-шьаҿала аизҳара иаҿуп. Ҳәарада, зегьы етап-етапла, иаразнакы зегьы бзиаханы аҟалара уадаҩуп, уи зегьы аадыруоуп. Егьыс ԥшӡала ҳаԥхьа аус дуқәа шьҭоуп, убарҭ аусқәа зегьы иманшәаланы ҳаԥсуа жәлар ишныҟәырго агәра ганы соуп. Аԥсны хы ҳамаӡам, аиааира ҳгазар шьҭа ҳҽаҵаҳархьуам, шьҭа уаҩы дзықәгәыӷуа аҭынчра ыҟоуп, ажәлар ақәгәыӷуеит, аҿар ақәгәыӷуеит, ҳзыцәшәои? Ҳашьцәа аурысцәа ыҟоуп, нас, Кавказаа ҳашьцәа ҳадгылоуп. Аурысцәа ҳграницақәагь хәыҷык ҳаицхраан иҳахьчоит. Иарбан милаҭзаалак, уи милаҭзар, иара азыҳәан ахақәиҭра иҵкьыс еиӷьу адунеи аҟны даҽакы ыҟаӡам. Ус анакәха, ҳара иҳауз ахақәиҭра, уи абри аибашьраҿы ҳара иаагаз аиааира аҟынӡа иҳаракны пату ақәсҵон. Ииашоуп, зны уанхәыцуа, ус рҳәоит, ани иҟам, ари иҟам, аԥсҭазаара аҟны уара иуҭаху зегьы уара ишуҭаху изыҟалаӡом. Аха сара акы агәра згоит, есааира, есымша ҳаԥсҭазаара шеиӷьхо. Зны-зынла убас еиԥш азҵаара ақәдыргылоит, издыруада ҳара ҳаиҵкьыс еиҳау, идуу, амал змоу даҽа ҳәынҭқаррак ҳҽадаҳкылар, издыруада ҳаԥсҭазаара еиӷьхар ҳәа, издыруада ҳаулафахәы еиӷьхар ҟалоит, џьара ҩнык еиҳаны иҳаргылар ҟалоит, аха уа ҳара ҳабжьы ныҵакны ҳцәажәалар алшоит. Сара исҭахуп ҳхы ҳақәиҭны, ҳҭынчны, адунеи иҟны ажәларқәа зегьы ҳарбартә еиԥш абас ҳаҟазар сҭахуп. Даҽа зҵааракгьы ақәдыргылоит. Избан абни аҳәынҭқарра ҳазгәазымҭаз? Избан ари аҳәынҭқарра ҳазгәазымҭаз? Уара уи дара ирусуп. Рҭахызар ҳазгәарҭаат, рҭахызар ҳазгәарымҭаат, адунеи аҟны иҟоу иреиҳау атәылақәа ируаку Урыстәыла ҳазгәанаҭеит, уи нахыс иҟало, уи ҳара иҳалшо ауп, уи аабап ҳаԥхьаҟа. Хымԥада, аҽаԥсахеит, избар зҭаху ибаратәы иҟоуп, аусутәра ҽаӡоуп, уи ҳа ҳхаҭақәа ҳҿынтә иаауазароуп. Егьыс ацхыраара ҟарҵеит, адунеи ҳадырдырит, Урыстәыла иду ҳәынҭқарроуп. Уи зегьы иргыланы, зегь раԥхьа иргыланы иаҵанакуа ҳа зегьы еилаҳкаауеит, аха убри ҳҽалаҳмырӡроуп. Ҳара ҳаԥсуара, ҳбызшәа, ҳҳәынҭқарра ашьаҭа ӷәӷәахарц, зегь раԥхьа иргыланы ҳаԥсуа бызшәа ӷәӷәахароуп, ҳара ҳхаҭақәа ҳаӷәӷәазароуп, ҳаџьынџьуаа рхьарԥшразы, аҳәынҭқарра аӷәӷәахаразы, ашьаҭа аҟаларазы убарҭ раагара аԥсуа милаҭ зегьы рзы идеиа хадазароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс зегьы уи ныҳәак аиԥш Аԥсны зегьы изгәарҭоит, аихьӡарақәа ыҟоуп. Акультуратә сезон Урыстәыла Аԥсны 2016 раԥхьатәи амш хацыркын Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы асаркьаласрала. Зԥышәа ҳараку аурыс асаркьаласыҩцәа ауахәама аҭааҩцәа иддырҳаит рҟазара. Аҭыԥантәи асаркьаласыҩцәа ракәзар, ирҿырҵааша рацәахеит. Ажәабжь ацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Асаркьалбжьы жәытәнатә аахыс жәабжь ҿыцк азы адырра узҭо акәны иҟан. Иахьа иара еиҳарак рхы иадырхәоит ауахәамақәа рҿы, анцәа иашьапкра аамҭазы. Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы икнаҳау асаркьалқәа рҭоурых дырым, аха иану ашәахсҭақәа рыла акыр шахҭнагахьоу убаратәы иҟоуп. Асаркьал асҩы Тимофеи иҳәоит, асаркьал абжьы аргара агәалаҟазаара бзиа шинаҭо. Аԥхьа аҵара даналагаз аамҭазы асаркьалқәа ирхылҵуаз абжьқәа усҟак еиқәымшәозҭгьы, иахьазы ауахәама аҭааҩцәа анцәа иашьапкрахь иааиԥхьоит иҟазарала. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуа Урыстәыла Аԥсны 2016 акультуратә сезон аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәатәи акафедралтә уахәамахь асаркьал асразы ааԥхьара рыман Урыстәылантәи асаркьал асыҩцәа Павели Антони Радина. Павел иҳәоит, иахьатәи аамҭазы асаркьал асра ҟазарак аҳасабала ахырхарҭа шаиуз, иаԥырҵоит иҿыцу ажанрқәагьы. Иазгәеиҭеит, аҭыԥантәи асаркьал асҩы ихәмаршьа шигәаԥхаз. Павел Аҟәатәи ауахәама асаркьалқәа ирхылҵуа абжьы хаауп ҳәа азиԥхьаӡеит. Аҭыԥантәи асаркьал асыҩцәа ирзеиҭеиҳәеит икнаҳау асаркьалқәа рыхьӡқәа. Хороший колокольчик, тоже очень живой. Это тоже рындочка. Этот разбит, к сожалению. И не ударит. Павели Антони аҭыԥантәи асаркьалқәеи дареи реибадырра ашьҭахь рыбжьы дыргеит. Альбина Жьиԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа иара убас акультуратә сезон Аԥсни Урыстәылеи 2016 аҳәаақәа ирҭагӡаны Москва аҩны ахыбраҿы иаатит аԥшьаҭыԥқәа рахь аныҟәарақәеи адинхаҵаратә туризми рыҿиара захьӡыз аконференциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан Урыстәылатәи ахәыҷқәа рҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Урыстәылатәи Афедерациа амш Аԥсны амҩаԥгаразы ахшыҩҵак анцәырҵ, иӡбан уи Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш иақәыршәазарц. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиа иазгәалҭеит аԥхьаҟа Аԥсны акультуратә амшқәа Урыстәылагьы амҩаԥгара ргәы ишҭоу. Абри адоуҳатә культура амшқәа егьырҭ атәылақәагьы рҿгьы имҩаԥыргоит Урыстәыла, Македониоума, Испаниа, Армениа, егьырҭ атәылақәа рҿы. Убри аҟнытә абас дара, нас, агәаҳәара рыман ркультура иаҵанакуа, рмилаҭтә культура, рдоуҳатә культура иаҵанакуа зегьы ааизганы, иара ашықәс зегьы иҭагӡаны акәымкәа, ҩымш-хымш рыла абра иаҳдырбарц. Сгәы иаанагоит, ҳаргьы иҟаҳҵап ҳәа убас еиԥш алагала Аԥсны акультуратә мшқәа Урыстәыла рымҩаԥгара. Урыстәылатәи амш мҩаԥысуеит хымш Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы. Уи аамҭа иалагӡаны еиҿкаахоит аконцертқәа. Аԥшьаҭыԥқәа рахь аныҟәарақәеи адинхаҵаратә туризм рыҿиареи захьӡыз аконференциа иалагаанӡа имҩаԥган ахәыҷқәа рсахьақәа рцәыргақәҵа. Ахәаԥшцәа иџьашьаны иазгәарҭон, ас еиԥш аҭыхымҭақәа ахәыҷқәа рнапы иҵырхит ҳәа аҳәара шыуадаҩу атәы. Ахәыҷқәа иҭырхма, абри 10 шықәса зхыҵуа, 11 зхыҵуа иҭихма, ари ара асахьаҭыхҩы иҭышәынтәалахьоу, идуу аӡәы иҭихызшәа аҟара ишьҭыхны иҟоуп аҟазара. 11 шықәса анихыҵуа ас дҭыхуазар, 21 анихыҵуа иҟаиҵо изымдырыргьы ҟалоит. Уамашәа иубаратәы иҟоуп. Анаҩс иаартын аконференциа. Араҟа иқәгылоз иазгәарҭон Аԥсны алшара бзиақәа шамоу адинхаҵаратә туризм аларҵәаразы. Уи адагьы атуристцәа иԥшьоу аҭыԥқәа рахь рныҟәара азы алшарақәа аԥҵатәуп. Уи азы Аԥсны беиоуп аԥшьаҭыԥқәа рыла ҳәа азгәалҭеит Урыстәыла акультура аминистрра, атуризми арегионалтә политикеи рдепартамент адиректор Ольга Ярилова. Аконференциаҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Аԥсны акурорти атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба иажәахәаҿы дазааҭгылеит ҳтәыла иаҭаауа атуристцәа азҿлымҳара шарҭо аԥшьаҭыԥқәа рахь аныҟәарақәа. Иахьатәи аамҭазы аан 15 уахәама инареиҳаны Аԥсны иҟоуп, урҭ аус руеит, иахьа аԥшьаҩцәа рҭаауеит, иахьа иаҳгозар, Гагра араион ихаҵанакуа иҟоуп убри зегьы, уажәы Абаҭа иаҳгозар, аҩныҵҟа ауахәама ҭагылоуп, уажәы иаҳгозар аԥсшьарҭа ҩны аҩныҵҟа ауахәама ҭагылоуп. Убасгьы нас ақалақьқәа иҳамоу, иара ақыҭақәа рҿгьы иҳамоу абаҟақәа абри еиԥш иҟақәоу рацәоуп. Убра иахьыҟоу арҿиарақәа ҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп, иара аԥсшьарҭа ҩнқәа роума, акрыфарҭақәа роума, ауаажәлар егьыс зыԥсы зшьо иаауа Аԥсны иаангылоу, иара паломник ҳәа изышьҭоу иакәымзаргьы, егьыс даҭааны, аекскурсиа ҳасабла аинформациа иоуа. Урыстәылантәи ааԥхьара змаз асасцәа ражәахәқәа рҿы иазааҭгылон дара ртәылаҿы атуризм аҿиара шымҩаԥысуеи уи иамоу ахырхарҭақәеи ртәы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы иаатит Урыстәыла амшқәа Аԥсны. Урҭ мҩаԥыслоит ақалақьқәа Аҟәа, Пицунда, Гәдоуҭа, Тҟәарчал. Аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, атәыла анапхгареи аиҳабыреи рхаҭарнакцәа. Аартра ацеремониа хацыркын ҩ-ҳәынҭқаррак рбираҟқәа рыҩнагалара ала, анаҩс иарҳәан Аԥсни Урыстәылеи ргимнқәа. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Ешба даԥхьеит атәыла анапхгара рыхьӡала адныҳәалара. Уи аҿы инаҵшьны иазгәаҭан Урыстәылеи Аԥсни реимадара есышықәса аҽшарҭбаауа. Акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиа лықәгылараҿы дазааҭгылеит акультуратә сезон Аԥсни Урыстәылеи 2016 аҳәаақәа ирҭагӡаны ишымҩаԥгахо еиуеиԥшым аконференциақәа, асеминарқәа, амастер-классқәа. Аконцерт алагамҭазы иара убас иаԥхьеит Урыстәыла акультура аминистр Александр Медински иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы. Уи аҿы иазгәаҭан Аԥсни Урыстәылеи 2016 аартра ҷыдала август 26 ишақәдыршәаз, уи акрызҵазкуа аныҳәа атәыла иқәынхо зегьы ирыцеиҩыршарц азы. Иахьа исасцәаны иаҳҭоуп Урыстәылатәи арегионқәа рҟынтәи акультура аминистрра анапхгара азызуа ҳара ҳколлегацәа. Иахьатәи амш анхыркәшалак ашьҭахь, уаҵәы амш зегьы шьымҭан инаркны хәлаанӡа иаҭаауеит Аԥсны иҟоу акультуратә баҟақәа, нас рыхәаԥшра, рыҭҵаара интересс ирымоуп. Иара убас уаҵәы имҩаԥысуеит аконцертқәа егьырҭ ақалақьқәа рҿы. Аԥсны имҩаԥысуа акультуратә мшқәа убри еиԥш аҭагылазаашьа роуеит ахәаԥшыҩцәа, аклассикатә концертоума, ахороума, мамзар атеатр аусзуҩцәа реиԥылароума, ацәыргақәҵоума, ҩымш-хымш ирҭагӡаны ахәаԥшыҩцәа ирацәаҩны иаҭаарц. Иара убас ҳара иаҳҭахуп иахьа абра ҳасасцәа, ҳколлегацәа ахьынӡаҟоу алагала ҟаҳҵарц Аԥснытәи акультуратә мшқәа Урыстәыла амҩаԥгара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа инапхгарала имҩаԥысыз аминистрра аколлегиаҿы аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭеи аекономикатә цәгьоурақәа ирҿагыланы ақәԥаразы аусбарҭеи русура ԥсыҽуп ҳәа азырыԥхьаӡеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аҳәынҭавтоинспекциа аусура аиҿкаареи иара убас атранспорттә хархәагақәа ашәҟәы рҭагалареи урҭ ртехникатә ҭагылазаашьа агәаҭареи амашьына арныҟәцаразы аршаҳаҭга рыҭареи ирыдҳәалоу аусурақәа рхылаԥшра арӷәӷәара хықәкыс иҟаҵаны, аколлегиа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аштаб анапы ианнаҵеит аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭаҿы аиҭакрақәа мҩаԥгазарц. Иара убас аиҭакрақәа мҩаԥгоуп аекономикатә цәгьоурақәа ирҿагылан ақәԥаразы аусбарҭаҿы. Убри инаҷыданы аколлегиаҿы акадртә еиҭакрақәа ҟаҵан. Аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аиҳабыс дҟаҵоуп амилициа аподполковник Наур Смыр, амилициа аполковник Рауф Ажьба дҟаҵоуп жәларбжьаратәи аусеицуразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иабжьгаҩыс, амилициа аподполковник Денис Ҵәыџьба аекономикатә цәгьоурақәа ирҿагыланы ақәԥаразы аусбарҭа аиҳабыс дҟаҵоуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аколлегиа аӡбамҭақәа рзы инарҭбаау адырраҭара шәоурц шәылшоит аусбарҭа асаит аҿы. Ареспублика зегьы аҟны еиԥш, иахьа Гәдоуҭа араион аҿгьы аԥсшьаҩцәа рацәаҩуп. Ииасуа аԥхынра аҽазыҟаҵаразы иааидкыланы ақалақь аҟны имҩаԥго аусурақәа ртәы иазааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Аԥхынра аҵыхәтәантәи амза ахыркәшарахь инеиуеит. Сынтәатәи ашықәс ҳреспублика зегьы аҟны еиԥш Гәдоуҭа ақалақь аҟынгьы аԥсшьаҩцәа рацәаҩуп. Иааидкыланы сынтәа иҟаҵоу маҷӡам ақалақь ахаҿра арԥшӡараз. Ауаа рацәа зҭаауа апаркқәеи аскверқәеи рсанитартә ҭагылазаашьа аиӷьтәраз еиҭаҳауп шәкыла адекоративтә ҵиаақәа. Аԥсшьаҩцәа рԥыларазы ҳәа ақалақь аҿы имҩаԥган ԥыҭк абри амшын аҟәара аума, ҳпаркқәа роума рыцқьара, реиҭашьақәыргылара, дара аԥсшьаҩцәагьы нас игәарҭеит аиҭакрақәа иҟаз, избан акәзар, Гәдоуҭа араион иҟоуп убас аԥсшьаҩцәа, 5 шықәса еиԥынкылан иаауа, 10 шықәса еиԥынкылан иаауа, игәарҭоит аиҭакрақәа шыҟоу. Гәдоуҭа ақалақь мраҭашәаратәи ахәҭа еиҳау ауааԥсыра рацәаны ихьынхо араионқәа ируакуп. Уаҟа инхои уажәы зхыԥхьаӡара рацәоу аԥсшьаҩцәеи амшын ахь рцара арманшәалеит абраҟа акатрансқәа рҭәаны араион анапхгареи апарламент адепутат Леонид Чамагәеи рыбзоурала ааигәа иҟарҵаз аҟәарахьы уназго амҩа. Администрациа иахьа иаҳзыруз ҭабуп ҳара ҳҳәоит иӷәӷәаӡаны. Даара иҭабуп русқәа иҟоу, маҷӡам, аха абри ҳарҭ абас пату ҳақәырҵаз ҭабуп ҳара ҳҳәоит. Ауаа рахәымҽхан узбжьымсуа ауаа рацәаӡоуп, рыхәыҷқәа, аԥсшьацәа. Иахьысҳәо, абри авокзал инаркны абри раионқәа иҟоу зегьы аброуп, ҽыкәабара ихаауа. Кыр шықәса ҵуан аус амуижьҭеи ақалақь ахаҿра иасимволны иҟоу ахәаахәҭратә ҩны Гәында иахагылоу асааҭ ду. Уи ҟаҵан 1884 шықәсазы. Уажәы уи аҷҷаҳәа аус ауеит, иара Урыстәыла иганы иагу иабзоу ҟаҵан. Асааҭ аус амуижьҭеи даара акрааҵуан, сынтәа убри асааҭ ҟаҳҵеит абжьы го. Убри ара Аԥсны иҟазҵоз аӡәгьы дҟамлаӡеит, иара ахәҭаҷқәа иамаз рызегь, излыхыз аихақәа хазы, абҩа иалхны, убарҭ Ростов ақалақь аҿы иганы, ицәны, иҟаҵаны, иааганы еиҭашьақәҳаргылеит, аус ауеит. Ақалақь иаланхо, иаҭаауа ибзианы ирдыруеит зархитектуратә ҩаӡара ҳараку, ақалақь агәҭа игылоу ари ахыбра. Араион анапхгара ргәы иҭоуп иаарласны уи ахаҿра аԥсахра. Ҭоурыхтә хыброуп, убри аҭоурыхтә хыбра аиҭашьақәыргылара ҳгәы иҭоуп. Уаанӡа ишыҟаз еиԥш, абри хара имгакәа ауаа ирбо, ақалақь иаланхо ирбо, ираҳауа иҟалоит. Араион ахада игәаанагарала, ари ахыбра уаҩы ибла аргәырӷьо иҟалоит ҳазҭало ашықәс аламҭалаз. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларызҳауала, асабша аҽны амш аҽеиҭанакуеит, уахынла ашьыжь ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит, амҽыша ашәахьы ақәа леиӡом, уахынла 22, 24, ҽынла 32, 34 градус ишоурахоит, амшын аҵаҟәандара 27 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.